My people, una see this life, eh? Na only God na him go help this Chom Chom fans. This Chivido fans, na God na him go help them. E be like people wey be like say dem do them something. Can you imagine say Davido second baby mama, Amanda, with him pikin dem dey for Nigeria with him husband and him pikin? Since how many days now? 2 years no hear. Dem keep the thing pele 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 for under carpet. 2 years no hear. Amanda and the pikin dey for Nigeria. While Chom Chom wey dem dey fight for dey for America? 2 years no hear. Dem dey spend happily moments with their happily married husband. E dey for Naija, 2 years no hear. Instead, blog carry the matter, turn am around, twist am, focus on Sophia Momodu because na that one na im be their headache. Can you just imagine? Amanda dey for Nigeria with a pikin, nobody is saying about it. Even Cutie, wey we know say before dem do one plus one, e don carry aproko come join, come drop. If na Sophia Momodu own, na e don come drop am. But 2 years no hear. All the blogs wey me I know say dem dey carry Sophia Momodu, none of them carry this news say Amanda with a pikin dey for Nigeria. None of them. Na for there I for know say all of them dey work hand in hand. That means say all this blog, na people dey tell them wetin and wetin dem go post, because e dey impossible say this lady with the pikin dem dey for Nigeria and no blog even carry am. Let's assume say na Sophia Momodu na im dey that miss, because dem say na Davido senior sister pikin birthday party na im dem dey for there. That one no mean say na there dem go sleep. Na if dem finish, dem go follow Davido go house go sleep. Now let's assume say na Sophia Momodu na im dey there with Imade now. I think the whole blogs dem for carry am. You see why I talk say Sophia Momodu and a pikin dem be star. Dem be star. All the rest na counterfeit. Na follow come now all of them be. See, nobody carry this news. All the blogs wey I see say dem even carry this news, dem start to dey blame Sophia Momodu. Just because say Davido post Hailey picture. E just post am, and dem talk say, you see am, e dey bond with the pikin, you know, e get good relationship with the pikin. Na Sophia Momodu no want make dem see pikin, na im dey draw pikin go back, na im dey suffer am. But dem no gree tell us the main gist say how Hailey take reach Nigeria. Na she waka reach Nigeria by herself. You see these people now, Ojoro na im go finish all of una. Ojoro na im go finish una. Hailey waka reach Nigeria by herself. Who carry Hailey come? Na nanny na im carry Hailey come there. Shebi una talk say Davido na happily married man, say e don lay boundary, say all im baby mamas, no one go fit near am again, dem no dey near am again. Una talk say e don lay boundary, say anyone wey be say e wan see pikin na through nanny. Una talk say na Hailey when e go America, say na nanny na im carry am come go see Davido and Chioma. E leave them, e dey leave am for there for Davido and Chioma just because the woman na peaceful woman, e no want wahala. Say she come even travel go Senegal. How market na? Chivido fans, make una wake up now. Food don come. How Hailey take reach Nigeria? Can somebody explain to me how Hailey take reach Nigeria all by herself? Where the nanny wey e carry am come? You see, I mean, una get problem. Una get big problem wey be say una no fit solve. If una no leave Sophia Momodu matter, una no leave Sophia Momodu matter, one day, one day, one day, una go see where Sophia Momodu matter go push una reach. Eh? How una go leave una own problem for the dey for una eye, gon, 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 gon? The person wey e sit down on the own, gon, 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 when e be say e dey for a lane, dey mind business. Now una dey drag day and night. Mama Hailey and Hailey, dem dey for Nigeria. Dem dey with, I think dem talk say na first wife na im be. Na so journalist Kemi talk say na im be the original first ìyàwó sef. No be all those ìyàwó wey be say dem marry out of emergency marriage. Ehen. Say e dey for Nigeria with im pikin and 2 year no talk. All these blogs wey be say any small aproko dem go carry am. Any small thing wey Sophia Momodu post, dem go carry am so that dem go get the avenue to drag her. Dem no post am. Cutie no post, none of them. Instead, the blogs wey me I dey see, dem dey carry news say, if to say Sophia Momodu leave Imade now, na like this papa for city, dem dey look for every avenue to carry every blame put for Sophia Momodu head. How market now? Na see say Mama Hailey dey for there. Shebi una talk say Davido lay boundary, none of the baby mama go fit near them again. Say na nanny na im dey carry the children, dey waka anywhere wey dem dey go. I ask una this question long, long time ago. I talk say all this one wey una dey talk so, shebi if Hailey dey come all the way from Nigeria, na nanny na im go follow am come. Which mama im head go correct? E go leave im pikin for stranger. That e go take the role of a mother while the mother is alive. No be say e get other children wey dey take care of. Una say na Sophia Momodu matter na the thing na im dey chop una belle. Una go see am say the people wey dey do all this na their special group of people. That is the same. Me, I say na tribe something. I first tell una. Na Chioma gang. Sophia Momodu no get this kind bad belle people around am before. E no just high reach like this. Forget wetin Davido talk. If dem wan talk, dem go say na wetin Davido write, na wetin Davido talk for social media, na wetin he talk about Sophia Momodu, na dem dey use against Sophia Momodu. Na small be that wey Davido talk. Na the one wey Chioma even dey do with the gang dey do, na even worse pass. They take advantage on wetin Davido talk, they use am against Sophia Momodu. How you go talk say dem lay boundary? E get some certain people wey no go fit near. That is, if Eli wan go see, if with the papa wan see, Amanda go dey there. If the other one wey dey for UK, wey dem dey call Mama Dodo abi Mama Dawson wan see am, im mama go dey there, because we see am that day when papa go see am for UK, im mama dey for there. But when e reach to Sophia Momodu own, na Nani go follow am, because na Sophia Momodu na im be Awuko. For their mind, they just think say only eye wey Davido go take see Sophia Momodu, belle don fly enter. Only eye. They no even want make e take e eye see am. E don fly enter. So una dey talk say na Sophia Momodu na im make Davido no fit see pikin, say na im dey give am condition. Sophia Momodu write petition because e talk say this guy talk say e go kpai am. She get right to protect herself. So where she feel say e no safe for her, why you go think say e go just fit just leave the pikin like that? Why una think say e go fit just leave the pikin like that? Where no safe for am, e go just enter. And she's taking the matter legally, talk say, "This na the things wey I want make you do. This na the security wey I want make you, you know, make you show am before you go fit just leave this pikin for you, because the people around you, they are not safe." Based on the fans, una wey be the Chivido fans, una don talk say una go kpai this small girl. Una don talk am for comment section, una don talk am for everywhere. Im papa no talk. And obviously, we know say these fans, na im papa and the mama wey dem dey call Chom Chom, na una dey work for. So how e go release the pikin for them? People wey e be say e no fit dey safe to enter there, why e go enter? If dem no see where dem go do am, dem fit find food give am for there. Okay, as this party big reach now, all of us know say OBO dey drink well well. E dey drink. If e drink finish, e go carry smoke smoke, e go carry am follow am. Tell me which eye e go take see pikin wey dem carry give am make e come look. Which eye e wan put for that pikin body? Why Amanda no carry this e daughter, no carry am give Nani? Why she go follow all the way from that side come? Okay, see all Davido family member. See all of them, dem dey for there. All of them, they complete for there. The ones wey dey America, all of them, they come. So you no fit carry Eli give Nani, still carry am give all those the family members, make dem escort the pikin come. Why must she come? If e be say ground level finish, e no lay boundary reach this side. Okay, na only Sophia Momodu side na im for lay boundary. So now you are telling me now that if Mama Eli with Davido dey now, nothing go fit happen because una trust am 100%. Make una wake up from una slumber. Make una wake up. Make una comot hand for innocent woman waist. Wetin Sophia Momodu do una? Eh? So if you reach Sophia Momodu turn now, na Nani go take the place of a mother. But if you reach the rest, dem fit stay with their mama. Una see all these people, I tell una say, na Chioma and e gang, abi na e fans, abi people wey dey work for all those giveaway associations. People wey I know say dey work, they get company sef wey dey do giveaway for them. Na im be all these people wey dem no wan let Sophia Momodu drink water drop cup. Can you imagine? So if every other of e baby mama dem wan see am, dem no lay boundary reach there, dem fit see am. Chioma dey for America, na im no know say Mama Eli dey for Nigeria. Now dem wan do am now, Davido dey post the picture. And that picture wey e dey post, e know the meaning of wetin make am dey post that picture. E know say when e post that picture, people go from there dey drag Sophia Momodu. And e wan do am now, e come cut Mama Eli side, e come cut am comot. E no want make people see am. So e go only dey play the good side. Dem go dey talk say e too love Chioma, na only Eli dey there. People go begin dey imagine, dey focus on Sophia Momodu. Dem dey use una, make una wake up. Dem dey use una. Both una oga and una madam, dem dey use una. Dem dey catch una mumu. Eh? E come cut Mama Eli comot. God so kind now, the rest of the family member, all of them post am. Dem say you can run, you cannot hide. The one wey dem dey call Nicole for inside, that one post am. As that one wan post am now, e no cut Mama Eli side comot. Na im be that picture wey una dey see am now. See am now, the arrow be that, na im sit down so. As e finish, dem go restaurant abi bar, dem go chop, dem enjoy themselves. E fit even be say all the family members dey there, the same relationship wey dem get with that Mama Eli, na dem still get with Aunty Tomorrow. You go even bow say na our wife, na our wife, na dem dey call am. Who knows? Because journalist Kemi don tell us say na she be the first wife. You no fit tell me the relationship wey dem get, as dem take dey enter each other house before, na so dem still take dey enter. Nothing change. Hey, Chioma is now married, is now married. Say because she is now married now, everybody go turn. Na Sophia Momodu, na im Chioma focus on. Na im send the gang make dem focus on. Na im make una see say dem no matter, even though dem catch Mama Eli on top of the happily married man, as they do the kokriko, dem no get wetin dem go do. Dem no go do anything. Instead, dem go dey blame Sophia Momodu put sef. Anything wey e do, dem go blame am. See the other one dem dey call Mama Dawson. Na so e dey post Davido up and down, dey post Davido concert, dey help am dey promote im music. Before e go dey do that one, na im be say things dey flow between two of them now. If e go UK, na the one wey e wan make we see, na im we dey see. Definitely, you go dey see am, dey see pikin, na im pikin get right to go see am. But una no know wetin dey happen behind closed door. Why e be say na only Sophia Momodu na una get this bad belle for? Wetin e do una? Eh? The rest fit do the thing wey be say problem no dey, but if Sophia Momodu do exact the same thing, e own go become wahala. Una say make the pikin come be like motherless baby all of a sudden, make e be say na nanny na e go dey follow up and down, but the rest, their mama get right to dey follow them. Who does that? Who does that? Okay, shebi say na nanny na e go for dey follow Eli now. Anytime when Davido wan discuss their well-being, their social welfare, their school and everything, shebi na Davido and nanny na e go sit down, na e go discuss am. No be Davido with him mama, no be e go sit down discuss am. So if e get anything, the well-being and the welfare of Imade and everything, na so na Davido and nanny na e go come sit down dey discuss am like Imade mama. Who does that? Who does that? Make una see una selfishness. All these people na go comot sentiment and this una tribalism. E don spoil many, many things for Nigeria. Eh? Just because say Chioma na Igbo now, nobody go breathe again. Na only Chioma be the girl wey Davido don date. Eh? Why be say una come because of una selfishness? Una say make im papa dey punish small pikin just because of wetin that small pikin no know one, e no know two. Say if e see Sophia Momodu, e go carry belle for am. Eh? If from all the way from Nigeria, enter flight, come see am for here. So if that one still go America, na so e go still go take see them for there. Okay, now tell me now, as the mama Eli now come dey, see the picture for there, see the video for there. I know say una sabi argue. For the ones wey be say eye no dey pain, because the ones wey eye dey pain for inside now, they fit still come now, they go talk say they no see am. So na the one wey dey see road, when their eye sharp like awilo sharp sharp, now they talk to, make them see am well. Eh? If e come finish for there now, na him sister, na OBO house e go go sleep now. Na him papa house na him go go sleep. Abi the small girl go go sleep outside. Na where mama sleep, na him go sleep. Ikwokiri still fit take place. Nobody knows. But na Sophia Momodu na him be una headache. Na una focus on. Make e stay away from him pikin. Make e, una know wetin dey happen behind closed doors. Una know wetin dey happen behind closed doors. Una know wetin Sophia Momodu don see for that far. You no see am say this one no be only Davido, say e be like say the whole family dey gang up against her. Eh? This one na woman wey be like say dem don be try make dem kolobi pikin, carry am go another place, say she no go see am for this life again. God come fit do am now, she come fit get that pikin back. Una know whether una master tell am say if that pikin ever get the time wey be say I fit get access to that pikin again, you no go see am again. That pikin go vanish. You know, una know wetin e go don tell am? When e make am, she put street law. She say she wan take am legally. If una no get plan, wetin make una no wan pass am through legally? Wetin una wan do am? Una wan pass backyard enter house? Una wan pass a window? If una no get plan through that pikin, eh? If una no get plan for that pikin body, wetin make una wan pass window enter house? Una no wan go legal the way wey Sophia Momodu take talk am. Simple. Do am like this, everything go simple, everybody go go im own way. No, the man say dem must go the other room. Say nothing goes for nothing. That one, see am, all those one una see say make una dey there, make dem just dey fool una. All those one una see say dem dey flow together, say na baby mama, nothing. Nothing goes for nothing. If dem no get anything, dem no dey pay in kindness, nothing for them. Dem dey pay all of them in kindness. There is nothing you can tell me about that. If to say we no see this one, and so una go don come now, una don twist am. Maybe as e don show only Eli now for his story, now he post that one. The next thing I say, you see, the mother is not there. If na Sophia now, he go wan gum gum join, he go say he must follow am. See am, the woman respect boundaries. See am now, see am now, see the mama Eli. See am, he cut am comot because he no ever know say we go know. Dem say words have ear. He no know say we must find out. We be amebo, na it be our work. Aproko, wetin no concern us, na we dey poke nose put. Yes, we specialize on it. We sabi do torchlight well well. He come cut am comot so that people no go talk. You no know say we go still fans, we go still take no. See am now, the thing wey come pain me pass for inside this video, I go put this video for una for the end of this video, make una listen again. This Eli voice when he dey talk say Imade. He say Imade. Make una listen, make I go put am for the end, make una hear. Now that one be the part wey pain me pass for this thing. Can you just imagine? Because of your own selfish interest, you scatter the relationship wey these two small small children get. There is no one wey be say Eli go come Naija without say he no go see this his sister. For him to mention Imade for that video, that to me say he miss this his sister. He no mind the relationship and the mental health of that pikin just because of his own selfish interest to please the Chief Video fans. Now all these things dey happen so. So my correct people, you want make una shook mouth for this matter because it's not fair. The Chief Video fans, they are taking it so personal. All this thing wey dem dey do, dem know say na bad thing dem dey do. Dem know say this thing no follow road. Dem know say everything wey dem dey talk about this lady na lie. Na just because of say na our sister, na Igbo, make I join. Eh? Everything for Nigeria now, na dey use tribe, tribe. If you wan vote for president, na tribe, tribe. Na him put us for position wey we dey so. Eh? Why una be like this? Eh? See all the blogs now, dem no carry am. I shock when I see Eli say, when I see Mama Eli say e dey for there. Una see am na e leg, na e be that so. Una see am, na she wear white when e dey for that side so. No blog carry am. Dem close am kpele, kpele, kpele. Maybe the oga tell dem say, "Abeg, abeg, make una be careful, make una no post this thing o. If not, Chief Video fan, even the Davido sef, e dey fear the Chioma fans. If not, dem go drag am. See am, I don carry am come for una live and direct. See Mama Eli, see am, sit down for there, full ground berekete. Ìyàwó Owa. Na our wife, na all of them go dey call am for there. So what are you guys going to talk about this now? Wetin I wan talk about this one? Okay, problem no dey this one. Okay, if you follow Eli come im papa house, dem fit do anything, wahala no dey. But so far, e no be Sophia Momodu. Make una talk true wetin dey for una mind. Make una talk true wetin dey chop una, wetin Sophia Momodu follow una buy. Which kind jealousy be this? God dey bless am. Na that one be the most disappointing part of it. God dey bless am beyond the wetin una no expect. Una never see because of that one, still see the way wey God dey do work for im life. Make una still repent, say, "The thing wey we be plan for this lady, no be so e be. Make we repent." No, una still dey do more, do more, do more. God doesn't like ugly. The day when God will visit all of una, wetin this girl follow una buy when e no pay, una go vomit am that day. Wetin be una own? See her mother with the pikin dey for Nigeria. None of the blog carry. Instead, na Sophia Momodu news na dem dey carry, dey talk say, if to say let am carry pikin. Why you no carry your pikin go give person when e talk say e no wan take eye see you? How you go leave your pikin for people for where e no safe? People that cannot, wetin go give Sophia Momodu the guarantee say this pikin is safe if e leave am for am? No, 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 dey talk say e go Amanda, e go his senior sister pikin birthday, no come Sophia Momodu. Na today dem start to dey do birthday. Sophia Momodu no want, na e write petition. So for that one, una go know say na she lay the boundary, she no want. When I dey talk say she dey find Davido by all means. If she dey find Davido, she no go write petition. What is the meaning of petition? Na make e give am space. And Davido need to respect that space until the law say yes, you go fit near them, na you go fit near them. If una no know, go and check the petition, the kind of petition wey Sophia Momodu write. Make you go see the kind of petition. They will give you distance when dem no go fit take see you and this person together. Because you don already talk say this person say e go kpai you, na danger that person be to you. And dem talk say na Sophia Momodu, na him dey find, na Davido, na him dey find Sophia Momodu. Make I tell una. Sophia Momodu talk say it's enough. Water wey person take wash leg, e no dey go back to head again. Her standard don too high. Check her standard. Una dey talk say dey find Davido, but check her standard. Look Davido standard. Comot money. Una think say e go fit withstand Sophia Momodu standard? Abi una no see the way e dey do like Akateria? Una no see her level? No be money we dey talk now. See as she, you know, she too dey psychedelic. They no fit, they no blend together. Na im level na im dey with so, na im be Chioma, na Chioma be Davido level. Other than Chioma, no other woman go fit stay with Davido, because Davido sef, he sef no trust himself. He get a little bit low self-esteem. Forget money wey e get. Na Chioma na im be e level. People wey be like say dem go dey say sa sa sa, anything wey e do, e take left match e head o. Any insult o, any disrespect, e go swallow am, because after all, na Chioma na im be breadwinner for e family. So what are we saying here? Sophia Momodu is not be the breadwinner of their family. They don dey hear of the Momodus before we know Sophia. So Sophia Momodu just get a level, e get the standard of man wey be say, with the way wey e dey take care of him, I dey make una see am now. No man no go want marry woman wey be say e dey take care of him pikin well. Every man go fit boast say, "Yes, that one na my pikin." Even Davido, how another woman go born for you, you say you happily married, the one wey legal wife born for you, you leave am, na the one wey baby mama wey dem no value born, na you come still dey drag. That means say pikin is different from child. That means say levels dey. If person shave abolo, you still know where the line of your forehead pass. So make una leave Sophia Momodu, just dey for e lane. See Mama Eli now dey enjoy herself, dey enjoy her husband. If e take his share finish, na e go go. Before you know it now, chom chom, that one go come. If na him dey for that party just now, na once everybody go tell, na so she go open bobby down, dey carry tongue up and down, dey do this ekwensu sign. Make everybody for see am say e dey there. Una wan do now, na cover up now, una wan pretend, una wan tell me now say una no know say Mama Eli dey there with am. Anywhere wey pikin dey follow, e go follow am. If e wan follow papa stay for bedroom, make dem dey play, na so im mama sef go dey there. All of them go dey play for bed. You can do nothing about, you cannot separate these people. Tell me now, who be the Mama Eli husband? Who be the bobo wey dey marry? If e get bobo, e go gree make e. If to say e get serious bobo, e go gree make e from all the way from America come see e baby daddy. Na Sophia Momodu go and marry, go and do this, go and do that. Wey im own bobo, if im get serious relationship, e for come. So that to tell you say e still in the life of all these people. Now Sophia Momodu talk say she no want. She among them now, she be the outspoken one for inside. Now she only, na only she one dey bold to talk say, "No, this is what I want, this is what I don't want." Na im make Davido with am no dey agree, because Sophia Momodu wan dey raise shoulder, dey do like say na im get, you know, she get, that is, she fit talk pass the rest. You see the rest, anywhere wey e say make dem reach, e give them small thing, everywhere go close. Una say e do party, Mama Eli do party. You see the one wey Sophia Momodu do. Yes, she self-made. Na the one wey her hand reach, na she do. Na no say everything classic, well organized. The ones wey even be say dem still give child support, make e take do im own, no still pass im own. So make una just mind una business, make una leave this lady matter so that the thing no go break una neck o. Because wetin me I dey see for here, Davido still dey all these people life 24 hours. I dey wait for the day when Dawson o go come. Na the day Dawson go must come Nigeria now, come check him father's land now. He go come check him papa land. Come check him papa property. That one go still come. You go tell me now say if Dawson dey come, whether na babysitter abi na nanny, na him go carry am come. Una sabi to see una say na bias all of una be. Why the rest mama go follow all their children? All of them are minor, like as Imade be minor. Why e come be so only Imade o, na e be alcohol, they come carry am give nanny? Make una tell me. Abeg, make I leave una, una ojoro too much. Chivido fans, abeg, make una repent o. Make una repent because the world will soon end. Make una repent. This una own don pass, be careful. Una own, e don full, e full, e full reach neck. E don even dey throw away for mouth. Abeg, my correct people, make I leave una for here. Make I drop the small clip of that video for una. Make una see where this small girl dey call his sister Imade. The thing really touch me. Ah, I dey miss his sister. Ah, wow, Chivido fans, una mind strong o. See how una just take scatter this lovely relationship wey these two sisters be get. Anyway, it's well. We know say no be Davido fault. I no too dey blame am. I know say na napkin, all this handkerchief wey take dey clean face. If they don clean face finish, the eye go change. E go dey see double, go dey look his children like Otutu Calabar. I don say no, there is nothing without end. Everything go still end one day. God go deliver am. He go still bring all his children come back, you know, build that relationship wey he first still get with them. All of them go still unite again. So my people, make I leave una for here. I go see una very soon for my next video. Don't forget to subscribe o, so that you no go fit dey miss any of my video. Have a blessed day. Bye bye. Jollof rice. Jollof rice. No, I had jollof rice today. So much. Okay, that was good.